Ӕвӕдза цы мбисонды рӕсугъд у Иры хӕхбӕстӕ! Йӕ алы комы амӕй-ай цымыдисагдӕр, аивдӕр ӕрдзы нывтӕ адӕймаджы зӕрдӕскъӕфт кӕнынц. Йӕ уд ӕмӕ йын йӕ цӕст рӕвдауынц се нусон фарнӕй. Уӕлдай диссагдӕр та сты кӕмттӕн сӕ рӕбинагдӕр, сӕ бӕрзонддӕр зӕххытӕ. Уым ис урссӕр цъититы бӕстӕ, сыгъдӕг дӕтты гуырӕн авдӕн. Домбай айнӕг къӕдзӕхты риуыл дзы кӕм кафынц цӕхӕркалгӕ ӕхсӕрдзӕнтӕ ӕмӕ дзы ӕхсарджын хъӕлӕстӕй кӕм кӕнынц сӕ миназон зарджытӕ. Адӕймаг ахӕм алӕмӕты рӕсугъд нывтӕ куы фены, уӕд йӕ миддуне айдзаг вӕййы уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕй. Бӕрзӕндтӕм ӕй чи хоны ӕмӕ йын йӕ удварныл ӕбӕрӕг уагӕй тӕмӕссаг фарн чи фтауы, уыцы ӕнӕвнӕлд, сыгъдӕг хӕххон ӕрдзы бӕстӕ бауадзы лӕгӕн йӕ уды рӕбынтӕм цыдӕр сусӕггаг ӕрвон хъомыс, ӕмӕ йыл раст цыма базыртӕ рсадзы, уыйау ын фӕрогдӕр кӕны йӕ зӕрдӕ. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕхты рӕбынтӕм бирӕ адӕм нал бахӕццӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ нӕу ӕнцон уырдӕм бафтын. Хъыгагӕн, алкӕмӕн аразӕны уый фаг нӕдӕр рӕстӕг, нӕдӕр хъару, нӕдӕр фадат. Фӕлӕ ахъуыды ма кӕнӕм, ацы бӕрзонд хӕхты хъӕбысы нӕ фыдӕлтӕ та иудадзыг цӕргӕ кодтой ӕмӕ ацы ӕвӕджиауы рӕсугъддзинад уыдтой ӕрвылбон. Уыимӕ хӕхбӕсты тызмӕг уавӕрты базыдтой саразын фидар ӕмӕ аив царды бындур. Сӕ удварн, уӕздандзинад ӕмӕ намысӕй та уыдысты ацы сыгъдӕг, сӕрыстыр ӕмӕ фидауцджын бӕрзӕндты аккаг. Нӕ фыдӕлты кой нӕм ӕрыхъуыст дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад ӕмӕ историйы фӕрцы. Хуыдтой сӕ алы нӕмттӕй: Ир, Астӕ, Нарт, Царциатӕ, Даредзантӕ, Туалтӕ, Скифтӕ, Алантӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уыдон се ппӕт дӕр амонынц уыцы иу, Хуыцауӕй зӕхмӕ ӕрвыст рагон адӕммӕ. Ӕмӕ абон мах хонӕм балцы Нӕ рагон фыдӕлты Дунесфӕлдисӕг фыццаг кӕм ӕрцӕрын кодта, уыцы зӕххытӕй иу – Туалгоммӕ. Цӕгат Ирыстоны туалтӕ цардысты аст комы: Мамысон, Захъхъагом, Зруггом, Цымигом, Гуыркъуымты ком, Уарцъегом, Джинатгом ӕмӕ Фаллагкомы. Хуссар Ирыстоны цардысты урс туалты. Туалты ӕртыккаг хайыл та нымад сты Тырсыгом, Къоб ӕмӕ Хъуды кӕмттӕ. Хуыдтой ма сӕ сау туалтӕ, куыд сусӕггагдӕр зӕххыл цӕрджыты. Стыр хъыгагӕн, Тырсыгом баззад Гуырдзыстоны къухы, ӕмӕ йӕм 2006 азӕй фӕстӕмӕ гуырдзы ирон адӕмы цӕуын дӕр нал уадзынц. Афтӕмӕй та мингай азты дӕргъы Туалгомы кӕмттӕ, Урстуалтӕ, Тырсыгом ӕмӕ Захъхъагомӕн уыдис уӕлдай фидар бастдзинад се хсӕн цы ӕфцгуытӕ уыдис, уыдоны руаджы. Нӕ абоны балцы мах дзурдзыстӕм Тырсыгоммӕ хӕстӕгдӕр чи у, уыцы рагон зӕхх Захъхъагомы тыххӕй. Фӕндаг Захъхъамӕ райдайы Нары комӕй. Поты фӕзӕй 4 километры фалдӕр доны галиу былтыл цӕугӕйӕ бафтӕн ис Захъхъамӕ. Цард ам тынг раджы кӕй равзӕрд, ууыл дзурӕг сты Царциаты ингӕнтӕ ӕмӕ скифты дугӕй чи баззад, уыцы рагон кувӕндон Пуриаты авдцуары. Уый ис комы бахизӕны. Абон дӕр рох нӕу йӕ фӕдонтӕй. Захъагом цӕуы Пуриатӕй Тырсыйы ӕфцӕгрӕбынмӕ. Йӕ дӕргъ у 10 ӕмӕ 20 километры. Фӕлӕ ма ком куыд цӕуы, афтӕ комӕй фӕйнӕрдӕм цӕуынц ӕндӕр фӕрссаг кӕмттӕ кӕй хонынц, уыдон. Сӕ иу Санатгом. Санатгом дӕр уыди хъӕууат, Санатӕй уырдыгӕй рацӕугӕ сты, Семион райгуырди, уый Захъайы иууылдӕр зыдтой. Мӕ нымадмӕ гӕсгӕ дзы цӕуы 18 хъӕуы ӕмӕ 25, ну хъӕутӕ сӕ куы хонӕм, уӕд, ӕмӕ 25 мыггаджы. Дзы царди. Йе пъӕтрӕбынӕй Къоркъора, уый фӕстӕ Абайт хъӕу, уый дӕле дыууӕ суархы, уӕллаг суархмӕ Битарты, дӕллаг Битартӕ кӕм цардысты, уый, Байком, Уӕрма, Зӕригӕттӕ, Хусмӕсыг, мӕ райгуырӕн хъӕу Зегтӕ, Хъесаты хъӕу, Хъесаты хъӕу уӕн йӕ бакомкоммӕ, уым дӕр Хъесатӕ царди Боты хъӕу хуыйны. Стӕй ноджы Хуссары Дудутӕ, уыдон дӕр Хъесатӕ. Стӕй Нинотӕ, уыдон дӕр Хъессатӕ. Уыдоны дӕле Ногхъӕу, уый дӕр тигъыл лӕууы, мӕн куыддӕр бахӕццӕ уай, афтӕ. Уырдыгӕй куы рацӕуай, уӕд хуссарварс рӕбыны, хохрӕбыны лӕууы Пуриат. Пуриатӕй мӕнӕ тъунел кӕм фӕзилы, уым уыдис хъӕууат, хуыдтой йӕ Седжетӕ. Кӕддӕр дзы ӕрцарди Мамиатӕй Седже, ӕмӕ йӕ хъӕу афтӕ хуыдтой, кӕнӕ Дӕллаг Пуриат, кӕнӕ Седжетӕ. Ереудоны бакомкоммӕ та уыдис хъӕууатӕй ӕрыгӕфтон уый дӕр. Уый дӕр уыди Ласойты. Ласойтӕ дзы цардысты, ну, Ласойтӕ дӕр Джиотӕй сты, фӕлӕ хӕдзар номӕй афтӕ мыггаг скодтой уый фӕстӕ. Иу дыууӕ километры куы рауайай уырдыгӕй, хид кӕм и, уырдыгӕй, уӕд йӕм хуынди иу афтӕ доны был рӕбинуау къуымгонд, ӕмӕ йӕ хуынди джингтӕ. Мӕ дзы кӕддӕр цардысты мамиатӕ. Ӕз ӕрыййӕфтон 13 хӕдзары, ӕнӕхъӕн комы чи царди, Абайты хъӕуы царди 12 мыггаджы, стӕй уӕд Хъорхъора, Хъорхъорайы цардысты Абайтӕ ӕмӕ Ханайтӕ. Кӕддӕр дзы цардысты Гайтӕ, уым сӕ фӕстӕ ис сӕрвӕ ӕмӕ йӕ хонынц Гайты угӕрдӕн. Ну, уже сӕрвӕтӕй рыййӕфтон, фӕлӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, угӕрдӕн уыди. Уыцы Гайтӕ алыгъдысты уартӕ Къобы бакомкоммӕ уыд Гайты хъӕу. Уый фӕстӕ йӕ дон фӕласта. Мӕ ӕртӕккӕ Агаеви фыссынц уырыссагау, фӕлӕ уыдон алыгъдысты хеуырдыгӕй. Захъхъагомы абоны мыггӕгты фыдӕлтӕ ам ӕрцардысты фынддӕсӕм-ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусты. Уыдысты алы кӕмттӕй ӕрбалидзӕг, ӕмӕ дзы афтӕмӕй иу иннӕйы фӕстӕ равзӕрд 12 хъӕуы. Уыдонӕй иутӕ бахъахъхъӕдтой уым раздӕр чи цард, уыцы фыдӕлты, аланты нӕмттӕ. Зӕгъӕм, Цъгугом, Санатгом, Байгом, Зригӕттӕ. Захъа ерыс куыд хъуыстон хистӕртӕй, афтӕмӕй фезӕрӕг ӕртӕ хатты. Мӕ Хъесаты Дохцыхъо фӕцарди 124 азы. Мӕ йӕ уый ныхасӕй Ӕлборты Барысбимӕ ис фыстӕг, что Захъайы ӕппӕты фыццаг цӕрджытӕ сты Хъесатӕ ӕмӕ Битартӕ. Битартӕ сты мӕ алантӕ, рагфыдӕлтӕ хӕхбӕстӕм цӕуын куы нӕма райдыдтой, уӕд дзы цы адӕмыхӕттытӕ цард, уыдонӕй баззайӕггӕгтӕ. Хъесатӕ та ӕрӕфтыдысты Хуссарӕй, Хуссар Ирыстонӕй. Уыдон ӕппӕты раздӕр чи рцыди, уыдон сты. Уый фӕстӕ иннӕ мыггӕгтӕ афтӕ чи туджджыны фӕдыл, чи Ермана Пуриат куы райсӕм, уӕд Пуриаты хъӕууат ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианмӕ дӕр нӕ уыди. Ӕнудӕсӕм ӕнусы Томайтӕ Джиотӕй лӕг амардтой. Ӕмӕ сын йӕ уыцы хуымтӕ дынджыр фӕзуӕттӕ сты, уыцы хуымтӕ хӕхбӕстӕ абаргӕ дынджыр фӕзуӕттӕ сты. Ӕмӕ сын йӕ уыцы хуымтӕ туджы ныхмӕ радтой. Стӕй ма афтид хуымтӕ нӕ, фӕлӕ йӕ уырдыгӕй иу 4 километр алгъад кӕй хонынц, йӕ уырдӕм цы зӕххытӕ уыди, йӕ уыдон радтой иууылдӕр едӕн туджы ныхмӕ джиотӕн. Стӕй ма сӕм уӕд уый фӕстӕ Мамиатӕй балыгъди дыууӕ хӕдзары, стӕй дзы уӕд Колытӕ иу хӕдзар, Гӕбӕратӕ иу хӕдзар, Томайтӕ дыууӕ хӕдзары, афтӕ схъӕуи афтӕмӕй. Томайтӕ дыууӕ хатты ӕрцардысты Захъхъайы. Уый даргъ истори у. Авд хъӕууаты сси Калотӕм. Йе рфӕстаг хъӕууат уый мӕнӕ мӕ райгуырӕн Зегтӕ кӕй хонӕм, уый. Уыцы хъӕууат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕууат сси 1870 азты. Ӕрцард дзы мӕ фыды фыды фыд. Уым хӕдзаруат кодтой, ӕмӕ йын йӕ бындурӕн куы къахтой, уӕд дзы разынди сис. Уыцы сисӕн абон йе мбисджыны. Ӕмӕ уӕд уый къахын райдыдтой, ӕмӕ дзы ӕнӕхъӕн этот, иу уӕладзыг цы у, ахӕм сис дзы разындис. Бынӕй та у астӕрд къӕйӕ, ахӕм рӕсугъд ӕвӕрд у, ӕмӕ бирӕ асфальт афтӕ нӕ вӕййы. Йе рдӕн лӕууы просто кӕлӕддзаджы бын фӕци, фӕлӕ, фӕлӕ сисӕн йе мбисджыны лыстӕг къӕйдурӕй амад у. Мӕ значит, уым уыди кӕддӕр цӕрӕг. Ерма рӕстӕджы тыххӕй кӕд загътам, уӕд Хилакъӕй Захъайасау цы фцӕг и, Куырттаты фцӕг, Калоты фцӕг, уым и хъӕууат. Йӕ дуртӕ ма гыццыл зынынц, къахвӕндаг кӕуыл цӕуы, уымӕй гыццыл хурскӕсӕн рдӕм дӕр, Тырсыфцӕджы рдӕм дӕр уыди хъӕу. Зӕххон дзӕнӕт, аргъӕутты бӕстӕ. Афтӕ ис схонӕн Захъхъагомы ӕрдхӕрӕны рӕсугъд зӕххытӕ уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон хъарм бонты. Фӕлӕ ацы хӕхбӕстӕм зымӕг бафтгӕйӕ лӕг ӕмбӕрста, цы стыр фӕлварӕн уыд уый адӕймаджы уды фидарӕн ӕмӕ хъаруйӕн. Къостайы загъдау дзы-иу лӕджы ӕмбӕрц куы руарыд мит. Фӕлӕ уыимӕ ком у бирӕ ӕрдзон лӕвӕрттӕй хайджын. Ам ис дидинӕгджын уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ сӕрвӕттӕ, уӕлхох быдыртӕ. Иу диссаджы таурӕгъ баст у Захъхъагомы ӕлутоны кӕрдӕгимӕ. Захъхъагомы, зӕгъы, иу хӕдзары бинонтӕм сӕ фосы раздзӕуӕг цӕу базӕронд ис. Ӕмӕ иу фӕззыгон изӕр хӕдзармӕ нал ӕрцыд. Фӕцагуырдтой ма йӕ бинонтӕ, фӕлӕ никуы ӕмӕ ницы. Уалынмӕ мит ныууарыд, ралӕууыд даргъ зымӕг, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕубӕстӕй сӕгъӕн удыгас ӕнхъӕл ничиуал уыд. Афтӕмӕй рацыд цалдӕр зымӕгон мӕйы. Уӕд иу афон уалдзӕджы хъӕуы цӕрджытӕй иу цуанон бафтыд Захъхъагомы рӕбын Хъорхъорайы сӕрмӕ ӕмӕ дын кӕсы, ӕмӕ дуры сӕрыл лӕууы уыцы зӕронд цӕу, Болдз. Уымӕй дӕр лӕмӕгъ нӕу, фӕлӕ хӕрзхаст, цӕрдхуыз. Ныддис кодта лӕг, ай цы диссаг у, куыдӕй аирвӕзт ацы сӕгъ, кӕм уыд зымӕг-зымӕджы дӕргъы, зӕгъгӕ. Кӕсы, ӕмӕ Босс цы егъау къӕйдурыл лӕууыд, уымӕн йӕ алыварс иуылдӕр митӕй ӕмбӕрзт ӕмӕ дзы фӕдтӕ дӕр нӕ зыны. Уӕдӕ сӕгъ цӕугӕ дӕр куы никуыдӕм кодта, уӕд ам цӕмӕй царди? Акӕстытӕ кодта ӕмӕ дуры бынӕй зыны цыдӕр къудзи, йӕ сыфтӕй чысыл хӕрдтытӕ. Ратыдта дзы лӕг, аууылдта сыфӕй ӕмӕ цыма сойы къус банозта, афтӕ ӕфсӕст йӕхи банкъардта. Ай ӕлутон куы у, ныддис кодта лӕг ӕмӕ цингӕнгӕ уыцы вӕджиауы хабар хъӕубӕстӕн фехъусын кодта. Дарддӕр таурӕгъ дзуры адӕмы аххосӕй уыцы ӕлутоны кӕрдӕг куыд фесӕфт, лӕсӕны бын куыд фӕци, уый тыххӕй. Чи зоны, кӕцы заманы уыд уыцы хабар, фӕлӕ абон дӕр Захъхъагомы, Хъорхъорайы сӕрмӕ ис ӕлутоны адаг. Йӕ кӕрдӕг та ӕнӕхъӕн Захъхъагомы дӕр у иннӕ кӕмттӕй сойджындӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр, ӕмӕ уый хорз бӕрӕг дардта йӕ фосрӕгъӕуттыл. Советон дуджы ам дардтой бирӕ фос, мингай фыстӕ, уымӕй уӕлдай стурвос ӕмӕ бӕхтӕ. Ам хорз зади хъӕбӕрхор, хлепъа, сысджы, картоф. Сӕрдыгон хъӕздыг у, ӕрдз рӕсугъд у, уый иу. Мӕнӕ хъуыды цъӕх нымӕт уӕйыггъуыз къуылдымтӕ, фынккалгӕ доны сӕрты хид, фыдӕлты цардӕй скъуыддзаг нылхъывта къӕдзӕхмӕ йӕхи. Ӕцӕгдӕр уӕйыггъуыз къуылдымтӕ медон иууылдӕр вӕййынц алыгъуызон дидинӕгӕй, алыгъуызон кӕрдӕгӕй тӕмӕнтӕ калынц. Уый йӕ рӕсугъддзинад, йӕ сыгъдӕг уӕлдӕф, йӕ суӕрттӕ, йӕ сыгъдӕг дӕттӕ. Йе рзӕгъон мӕнӕ дзы бӕрзонд хъӕдтеттӕ йе рхуссарӕй чи рбацӕуы, байсай бӕстӕ, уам хъӕддӕр куыдӕй. Мах та уырдӕм куы бафтӕм, уӕд нӕ уыцы хъӕд кӕны, тыхсын кӕны. Мах уӕрӕх хъуамӕ уынӕм алыварс алцыдӕр. Зӕрдӕ куыд уӕрӕх у, уд куыд йед у, фӕтӕн афтӕ акӕсӕнтӕ дӕр афтӕ хъуамӕ уой. Вот хосгӕрст хорз, сӕрвӕттӕ бирӕ, стӕй хорз. Ӕз хъуыды кӕнын, афтид Ногирӕн Захъхъайы хызтис 21 мин фысы. Мӕ ма дзы уымӕй уӕлдай уыди Ӕрыдонӕн, уымӕй уӕлдай уыди Мичуринӕн. Ӕрдонмӕ схъуыды кӕнын ӕртӕ рӕгъауы, бӕхрӕгъӕуттӕ, дыууӕфондзыссӕдзы бӕхин кӕм уыд, ахӕм рӕгъӕуттӕ. Уым хъӕумӕ хӕстӕг фыс нӕ уыди, иууылдӕр уыдысты уӕле рӕгътыл. Уымӕн ӕмӕ уым хъӕу цӕргӕ кодта ӕмӕ хъӕуӕн сӕ хосуатмӕ дӕр, сӕ хуымтӕм дӕр, сӕ уыгӕрдӕнтӕм дӕр цӕуӕн нӕ уыди. Мӕ сӕ хъахъхъӕдтой. Мӕ-иу фӕззӕг уыцы фыстӕ мӕнӕ афтӕ дӕргъӕй-уӕрӕхӕй бӕрӕг нӕ уыди. Ахӕм нард-иу уыдысты хӕрзхаст, стӕй рӕсугъд сыгъдӕг къуымбил. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ хос йе та йӕ кӕрдӕджы хъӕд хъӕздыг у. Алкӕмӕн дӕр йӕ райгуырӕн хъӕу, йӕ райгуырӕн бӕстӕ дзӕнӕт у, ууыл ныхас нӕй, нӕ? Фӕлӕ ӕнӕ едӕй козбау ныхасӕй зӕгъын, уым цы уавӕртӕ и ӕмӕ уавӕртӕ саразӕн и, уый бирӕ рӕтты нӕй. Фыццагдӕр нӕ зӕгъын, уый дын йӕ суӕрттӕ, уый дын йӕ сыгъдӕг суадӕттӕ, уыдон ӕлутонӕй хуыздӕр сты ӕнӕниздзинадӕй. Уый туристон фӕндӕгтӕ фараст ӕфцӕгмӕ дӕр ис саразӕн. Ручъы ӕфцӕгыл тынг хорз фӕндаг уыдис, цыдис дзы 44-ӕм ӕппӕт Советон Цӕдисы маршрут. Уый дын иу хабар, иннӕ хабар та ӕрдзы ӕвӕрд цӕфхадгонд нӕу, ӕмӕ уый стыр диссаджы ӕвӕрд у. Цыдӕр бирӕ, мах кӕй нӕма зонӕм, ахӕм цыдӕр бирӕ мидисты ис уым. Ӕмӕ адӕймагыл ахӕм тынг хорз кӕны, ахъаз кӕны, ӕмӕ дӕ далы рыст дӕр ферох уыдзӕн. Ерго ис ахӕм дӕн. Ӕз бацыдтӕн цыфӕнды уавӕры куы уон нӕ, сахат дӕр мӕ нӕ хъӕуы. Ӕз ӕндӕр адӕймаг уыдзынӕн уӕд. Ӕрчъи вӕййы иууылдӕр ахӕм. Ӕрдз сыгъдӕг куы уа, расты куы пайда кӕнай, уӕд уый дӕр йӕхиуӕттӕ кӕны ӕмӕ лӕвар кӕны ӕппӕтӕй зынаргъдӕр ӕнӕниздзинад. Кӕй рыййӕфтон, йӕ уыдонӕй ничи ницы низӕй амарди, йӕхи низӕй. Мӕнӕ базӕронди ӕмӕ ацыди. Мӕнӕ афтӕ зӕгъай, мӕнӕ йӕм цыдӕр хӕцгӕ низыл уыди, мӕнӕ цыдӕр никӕмӕй дӕр дзы зӕрдӕрыст фехъуыстон, никӕмӕ дӕр туджы ӕлхъывдад фехъуыстон, никӕмӕ дӕр базӕронди адӕймаг ӕмӕ йӕ тыхтӕ фесты. Кӕд ис зӕххыл дзӕнӕт, уӕд мӕнӕн захъхъа. Кӕд ис зӕххыл удӕнцойдзинад, уӕд уый у захъхъа. Пурӕтӕй Абайты хъӕуы онг Захъхъайы цӕрджытӕ пайда кодтой ӕхсӕз амӕй-ай хуыздӕр суартӕй. Захъхъагомы донмӕ хауынц 10 цӕугӕдоны – Тӕхгӕдон, Урсдон, Пурӕты дон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ сӕрд цыбыр кӕй уыд, хуымзӕххытӕ та кадавар, уымӕ гӕсгӕ хихорӕй ӕфсӕст нӕ уыдысты ӕмӕ сӕ-иу бахъуыд цӕуын ӕндӕр кӕмттӕм – цыхт, царв, къуымбил, хоры мӕсугыл ивынмӕ. Уымӕн сын фадат уыд фараст ӕфцӕгыл рахизгӕйӕ бафтын Тырсымӕ, Хилакмӕ, Урстуалтӕм, Хуссар Ирмӕ, Джинатмӕ, ӕндӕр рӕттӕм. Авд мӕйы дӕргъы-иу комӕй рахизӕн нӕ уыд зӕйты рацӕуыны тасӕй. Нар ӕмӕ Захъхъайы хсӕн-иу бастдзинад нал уыдис. Уымӕ гӕсгӕ комы цӕрджыты ӕппӕт уӕлӕдарӕс нымӕтӕй, цухъхъайӕ, худӕй уыдис бынӕттон сылгоймӕгты къухӕй конд. Кодтой сӕхӕдӕг сӕрак дӕр, уымӕй нӕлгоймӕгтӕ хуыдтой дзабыртӕ. Уыдис дзы дӕсны куырдтӕ, арӕзтой къӕпитӕ, белтӕ, цӕвджытӕ. Уыдис Захъхъайы ирон хосгӕнджытӕ, цуанӕттӕ ӕмӕ тӕрхоны лӕгтӕ. Дардыл хъуыстгонд уыдысты Ханайты Исмелы ӕмӕ Калоты Дзабойы нӕмттӕ. Уыдон-иу цыфӕнды ӕнӕбасӕттон туджджынты дӕр бафидауын кодтой. Цардис дзы курдиатджын кадӕггӕнӕг Калоты Елдзарыхъо. Ӕппӕты зындгонддӕр та уыдысты Ирыстоны фарны фарн чи фтыдта, уыцы лӕгты нӕмттӕ. Бетъырбухмӕ ацӕуӕг ирон минӕварады уӕнг Хъесаты Эба, революцийы зынгӕ архайӕг Калоты Зауырбег, историон наукӕты доктор Калоты Барис ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Захъхъагомӕй тынг бирӕ кадджын адӕм кӕй рацыд, уый фыццаджыдӕр дзурӕг у ӕхсӕнады ӕнгом, фидауцджын ӕмӕ хӕрзхъӕд царды уагыл. Хъӕутӕ кӕрӕдзи мидӕг хъӕрмудӕй цардысты, сӕ куыд ӕрыййӕфтон, афтӕмӕй. Сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бадтис. Афтид иунӕг дӕнцӕг иу мит куы руарыдис ӕмӕ комы рацӕуӕн куы нал уыди, уӕд-иу бегара, зӕгъгӕ, мӕнӕ субботник кӕй хонынц ныр, уый зиу ракодтой. Мӕ-иу алы хӕдзарӕн дӕр кӕмӕн ӕмбӕлд, уый рацыди ӕмӕ фӕндаг сарӕзтой. Сӕхи хъаруйӕ ӕмӕ-иу уӕд Нармӕ фӕндаг фӕци, машинӕри бастдзинӕдтӕ. Авд мӕйы Захъагом уыди ӕмыхгӕд. Ӕфсджыты фылдӕр комыл бирӕ нӕ цыди, уый мӕнӕ кӕд Нармӕ, ӕндӕр Нарӕй дӕлдӕр ахастдзинӕдтӕ тынг лӕмӕгъ уыдысты. Ер хъусгӕ кӕй фӕкодтон, уымӕй Мамсонгомӕй, Зӕрӕмӕгӕй махмӕ чызг нӕ уыд, махӕй уырдӕм чызг нӕ уыди. Уый ууыл дзуры мӕ ахастдзинӕдтӕ лӕмӕгъ уыдысты, не мбӕлдысты кӕрӕдзиуыл. Нарӕй нӕм уыди, Нары уыдысты махуӕттӕ дӕр. Ер фылдӕр уыдысты Тырсы, Куырттат, Сыба, Дзомагъ. Рукъ ӕмӕ Урстуалтӕ. Ӕрхӕхбӕсты ӕнӕсыхаг, ӕнӕхион, ӕнӕискӕй цӕрын тынг зын у. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй ӕппындӕр цӕрӕн. Ӕрнӕхъӕн хъӕуӕн сӕ ныхас бынат уыди Цъамелы фӕз. Уӕлхох быдыр, рӕсугъд, Хъесатӕ кӕм цӕрынц, уый. Ӕмӕ йӕ уырдӕм ӕртымбыл сты ӕнӕхъӕн хъӕуӕй ӕмӕ-иу бауынаффӕ кодтой. Комбӕстӕйӕн йӕ хъӕуы. Кӕд ӕмӕ уый мыггаджы фарста уыди, уӕд уыдон дӕр уым ӕртымбыл сты ӕмӕ йӕ мыггаг бауынаффӕ кодта, хистӕртӕ бауынаффӕ кодтой. Афтӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Йӕ разы чи нӕ уыди, уымӕн дӕр-иу бамбарын кодтой. Цӕй тыххӕй нӕ дӕ разы, уый мах ӕмбарӕм, фӕлӕ ды дӕр мах бамбарын дӕр гӕнӕн нӕй. Уый уӕд уымӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нал уыди мӕ цыдис адӕмы фарсмӕ уӕд. Уымӕн ӕмӕ райсом уый дӕр уыдоны ххуыс бахъӕудзӕн, не зыдта, ӕмӕ нӕ уыдоны ххуысӕй та цы фӕуыдзӕн. Сӕ цардӕн фӕрӕзтӕ кодтой сӕ куыст ӕмӕ се гъдауы фӕрцы. Алчидӕр йӕхицӕн цӕмӕй цӕра, уый тыххӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ это куыд фӕзӕгъынц, мӕсыг амайы, йӕ царды мӕсыг амайы. Алчидӕр йӕ царды мӕсыг амадта растдӕр ӕгъдау, кад ӕмӕ факты фидар дуртӕй. Дойнаг дуртӕй кӕй хонынц нӕхимӕ, ахӕм дуртӕй. Йе реудонӕй иу фӕхъуыди, зӕгъгӕ, уӕд мӕсыг ныккалди. Ирмӕ кӕд сфӕлдисӕджы амонд уа, хорзӕх уа, уӕд ын йӕ уыцы мӕсыг амондӕй ӕрыхгӕндзӕн, модиомӕй лӕгдӕр нӕ комбӕсты. Фӕлӕ рӕстдзинадыл, сӕ фылдӕр ныхас, рӕстдзинадыл искӕй тӕригъӕды ма бацӕуын, уый сӕ хуыздӕр ӕмӕ сӕ зынаргъдӕр хӕзна уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ахӕм диссаджы дӕнцӕгтӕ вӕййы хатгай, нӕ? Кӕддӕр, ну, уайсадӕг чындз, кӕд гӕнӕн уӕд, уайсадӕг чындз нӕма кӕимӕдӕр хыл кӕны сывӕллӕттӕй мӕ уайсады, фӕлӕ иу 20 метр фалдӕр цы хӕдзар и, уымӕй нӕ хъусы. Ӕмӕ уым лӕууы мӕ мады фсымӕр Виктормӕ. Топпы фатӕй растдӕр лӕг кӕмӕй фӕзӕнц, ахӕм уӕздан лӕг. Мӕхӕдӕг ӕфсӕрмы кӕны, йӕ уайсадӕг чындз сывӕллонимӕ куыд хъӕр кӕны мӕ йӕ ме ркуыд сдзура. Мӕ дын ӕм етӕ кӕмдӕр куы фӕсабыр, уӕд ӕм дзуры йӕ фыды номӕй, Гъеуый чызг, ам хъӕу лӕг нал и, о, фӕлӕ дзы дуртӕ дӕр нал и, дуртӕ. Куыд рӕсугъд уайдзӕф ын бакодта, нӕ? Мӕ бон дӕр ӕмбисондӕн баззади. Вот. Ери ахӕм исчи-иу куы рӕдыди, уӕддӕр ын цы хуызы кодтой уайдзӕф, уымӕ кӕсӕм. Хистӕрӕн йӕ бон кӕд у фидарӕй, уӕндонӕй зӕгъын, йӕхӕдӕг дӕнцӕггаг куы уа, йӕхӕдӕг фӕзминаг куы уа, цӕвиттойнаг куы уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ. Захъхъай абонимӕ абаргӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый сыгъзӕрин табуйаг бынат у. Захъхъайаг лӕг, лӕджы ном чи хаста, уый йӕ дзыхӕй ӕнӕуаг, ӕнӕ литературон, стӕй ӕнӕфӕтчиаг ныхас не суагътаид. Уый хӕзна у, ме мхӕзна, дзырд хӕзна у, ме мхӕзнайы цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Алы ныхасы дӕр хъуамӕ уа уӕз, ӕмӕ уӕз та, ӕвӕццӕгӕн, бӕрц куы зонай, этот уаг куы зонай, кӕм цы зӕгъын хъӕуы куы зонай, уӕд дзы уӕз и. Ахӕм лӕгтӕ рыййӕфтон еум, мӕн афтӕ куы бакасти, сывӕллӕттӕн, фӕлӕ мӕн афтӕ куы бакасти, уӕд-иу дӕ иннӕрдӕм ахызтаид. Дзурын дзы нӕ хъуыди, бакасти дӕм. Уыдонӕй иу мӕ фыд. Дзургӕ ницы скодтаид, фӕлӕ дӕм бакасти, уӕд мацуал сдзур. Цы загъта, уый кӕнгӕ кӕ. Сӕхи мидӕг хорз цы мбӕрстой, уый хорзӕй кодтой. Хорз та сӕм цы уыди? Миддунейы хъӕздыгдзинад, удварны сыгъдӕгдзинад. Ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уым сыхагӕн балӕггад кӕнын. Кӕмӕн ӕмбӕлы, уымӕн уырдыгыл лӕууын. Кӕмӕн ӕмбӕлы, уымӕн арфӕ ракӕнын, кӕмӕн ӕмбӕлы, уымӕн уайдзӕф бакӕнын. Алы ирон адӕймаг дӕр йӕхи нымайы ӕрдзы хъӕбулыл. Ӕмӕ хъӕбул йӕ мадмӕ цы цӕстӕй кӕсы, ӕрдзмӕ уыцы цӕстӕй хъуамӕ кӕсой. Ӕмӕ уыдон дӕр архайдтой. Фыдӕлты уӕрӕх дунембарынад, Захъагомы цӕрджытӕн лӕвӕрдта фадат канд сӕ ӕхсӕнадон цард куырыхон уагӕвӕрдты бындурыл аразын нӕ, фӕлӕ ма стыр аргъ кӕнын ӕппӕт хуыцауысконд дунейӕн, сӕ алфӕмблай ӕрдзӕн, цӕрӕгойтӕн, зайӕгойтӕн, зӕххон ӕмӕ ӕрвон тыхтӕн, ӕмӕ уый фӕрцы зонын се ппӕты хсӕн хӕларӕй, уарзонӕй цӕрын. Комбӕсты цӕрджытӕн зындгонд уыд сӕ алфӕмблай хӕхбӕсты алы рындз, алы рагъ, алы дур. Алы бынатӕн дӕр радтой ном ӕмӕ йын ӕмбӕрстой йӕ тых, йӕ ахадындзинад. Ӕппӕты ахсджиагдӕр та кӕддӕриддӕр уыди уый, ӕмӕ сӕ кӕй никуы уыдис рох, Ирыстоны хӕхбӕстӕ зӕдбадӕн кӕй у, ӕмӕ уыдон табуйаг Туалгомы зӕххыл кӕй цӕрынц, уый. Ернӕхъӕн ком куывтой Хиайы лӕгты дзуарӕн. Уырдыгӕй рацу мӕ Абайт хъӕуы скомкоммӕ цӕгатварс Аларды. Куыд хъуыстон, афтӕмӕй Аларды бахастой Калотӕ Зджыдӕй ӕмӕ, дам, фыццаг уыдис Абайт хъӕуы. Фӕлӕ Абайт хъӕуы цӕмӕ скодтаиккой, уый нӕ зонын. Уым фарстатӕ бирӕ и. Уырдыгӕй рацу ӕмӕ Тутыры кувӕндон. Абайт хъӕуы дӕле сӕрды комы. Стӕй уӕд Байы дзуар, Байы комы, лӕгты дзуар уый дӕр. Уӕрмайы скомкоммӕ Хохы дзуар. Зӕригӕтты хурныгуылӕн фарс Саниба, уырдыгӕй рацу ӕмӕ мах сӕрмӕ та ногӕй Хохы дзуар, уый дӕле та Лӕгты дзуар, Майрӕмы дзуарӕй хонӕм. Стӕй уӕд Рес, уый дӕле Ногхъӕуы, мӕнӕ поселок кӕм уыди, аразджыты поселок, уым уыди хъӕуы дзуар, хъӕуы астӕу уыди. Йе скомкоммӕ Реком, бӕлас уыди, акалди хъыгагӕн. Уырдыгӕй рацу ӕмӕ Пурӕтавдзуар, мӕнӕ тъунелӕй гыццыл куы бауайай, уӕд. Стӕй уӕд ног дзуар, уымӕн дӕр, уый дӕр ӕрӕджы мӕ мады фыд уыдис йӕ амингӕнӕг, ӕрӕджы сарӕзтой мӕ ног дзуар уымӕн хуыйны. Стӕй уӕд цъыфы дзуар. Абон се ппӕты дӕр, се ппӕтӕн дӕр кувынц, Захъайӕ чи схъомыл ӕмӕ чи рацыд, уыдон се ппӕт дӕр кувынц. Цалынмӕ ирон адӕм Ирыстоны амӕй-ай фӕрнджындӕр кӕмтты ӕнгом, ӕхгӕд цард кодтой, уӕдмӕ фӕрӕзтой се мбисонды арф мидисджын ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын. Хӕхбӕсты уыцы уӕздан ӕмӕ кадджын цард чи рыййӕфта, уый йӕ никуал ферох кӕндзӕн. Абон бирӕ адӕмтӕ бамбӕрстой, куыд ахсджиаг у алкӕмӕн дӕр йӕ уидӕгтӕ зонын. Ӕмӕ уый уӕлдай хуыздӕр хъуамӕ ӕмбара ирон лӕг. Ирон туджы мидӕг абон дӕр ӕфснайдӕй лӕууынц Хуыцауӕй фӕдзӕхст ныстуантӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Цӕмӕй уыдон раргом уой, уый тыххӕй алкӕй дӕр хъӕуы йӕ фыдыуӕзӕгимӕ бастдзинад ма фехалын ӕмӕ фыдӕлтӕй фӕдзӕхст хӕзнатӕ, ирон ӕвзаг, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ хъахъхъӕнын. Уый у нӕ иунӕг амондджын фӕндаг Ирыстоны бӕллиццагдӕр фидӕнмӕ.